Awle, KT channel panin a thakin ang muak ing ei. Tuni pen ni 23, kha 6 kha, 2025 hi ei. Pawlkhat ten sia a ni a khang gen pahpah ong ci om in ah, ken ong mangngilh pahpah kha ing in ah, khat veivei ciangin ah mangngilh thei zel ka hih manin ah ong hanciam ding hi ing ei maw. I, a mangngilh hanciam ding hi lo in ah, a ni a kha gen maw. In ah tuni in ah bang gen ding hiam cih leh, US te in ah Iran gam sunga om a nuclear set zungpi kap khamgawp cih khawng zong thuthang na om in ah, tutak ciangin ah Israel te in ah bang dan in ah panlak sawm hiam ci ei zongin, tutak ciang hih a kap uh Iran te zong pen, bangci dia numei sia dan a, nungtolh kik sawm uh maw, ahih kei leh pasal vai takang khauh din sawm uh maw cihte ahi zongin, tutak ciangin ah Iran te a na panpih gam bangzah bang na om a, cihte ahi zongin ah, a banban in ah ensuk ding hang a, gensuk ding hi hang maw. In ah tua ahih manin ah i thu ah i lutsuk ma in ah subscribe na na meksak inla, like le comment te ong pia vua le maw. In ah comment bel no i lungsim dan cihna hi lele maw. In ah tua khat ci masa ni. Awle, i thu ah lutsuk ni in ah bang thu tawh pan ding hiam cih leh, Iran te in ah nuclear pen amau pen neih loh phamawh dan a tuat mawk ai maw amau. Nuclear pen ka neih kei vua le piang lo ding hi cih lungsim nei uh in ah, ahi hangin ah, i US in ah nuclear pen na neih ding uh hi lo hi ci in ah leitung mun tuamtuam gam tuamtuam a omte in ah deih lo hi. Bang hanga deih lo hiam cih leh amau pen tapong tampi tak khawi uh ahih manin ah, tua migilo dami a lomtang a khawite ahih manin ah, tuate in ah tapongte khut sungah tua a koih khak ding pen dah uh hi. Tua ahih manin ah US kumpi a sem masasa, ama tua Pu Donald Trump i mai-a sem pen, tua in zong Pu Biden in zong deih lo, tua i mai-a sem Pu Donald Trump ahi ve maw. Tua ahih manin ah ama hun lai a sep masak lai pek panin zong pen hih Iran te pen a na khakcip ngei khat ahi hi. Tua hangin ah, hih Iran te pen zawm mahmah in ah buai mahmah hi cih pen i theihsa ciat hi mate. News a ngaite in ah thei ciat ding hi hang. Ahi zongin ah hih tawh kisai-in ama kumpi pan hong khawlin, tuate kumpi dang khat in hong laih a, tu in ah amah hong hi kik ahih manin ah ama hun ciangin ah khauh taka hong tang ahi hi. Tutak ciangin ah nung in ah i gensa mah bangin ah tua Iran te in ah nuclear a bawlna uh pen mun khat bek hi lo a, mun nih mun thum bang na hih tuak hi. Tua ahih manin ah tua pen Israel ten a theih takteh bangbang hileh leinuai ah om ahih manin, tua leinuai ah om pen i kapsiatna dingin ah vanleng B-2 vanlengte ahi zongin ah leinuai vuhsukna thautang bomtangte kisam hi ci-in ah gen ngei khin hi hang. Tua ahih manin ah hih tawh kisai-in nungsung teng ei lai tu man kei hangin ah va zin ka hih ciang maw. Tua ahih manin ah hih Middle East lama Iran lamte ci ni maw. Iran te in ah nuclear pen leinuai ah bawl hi cih pen kitheikhia, kimukhia hi. Tua hangin ah, Israel pen om mawkmawk thei lo. US te zong pen om mawkmawk thei nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ah Israel in ah deihtaka thaneihza a do hanga pen do zo ding hi nawn ngiat lo ahih manin ah, tua, bangci dia, tua leinuai suksiat nading pen amau Israel ten nei ngiat lo mawk ahih ciang maw. Tua ahih ciangah amau pen in ah a nasep in ah bang hiam cih leh, vanleng tawh a va len uh ciangah vanleng a kapkhia thei ding nam khempeuh teng pen amau va nawk masa Israel ten. Tua khempeuh va kapsia in ah, galvanleng pen a Iran gam sungah ci ni mai ni maw, gam tungah a ut dandan ah a len theih ziahziahna dinga, tua hangin ah amau vanleng kapkhia theite ahi zongin, tua ciangin ah a dalnate ahi zongin, tua ciangin ah a tuamtuam a dangte pen na na khawng sia mang uh hi. Tua ahih manin ah tua dana a na khawnsiat gaih khit uh ciangin ah hih B-2 vanlengte pen leng thei ta ding hi ci a muh uh cianga kam hong pau pan na hi mawk ahi ve maw amau zong. Tua ahih manin ah, hih tawh kisai in ah media tuamtuamte i gen dan bel kibang het kei in ah, ahi zongin ah hih Iran te in ah amau i gam sunga nuclear bawlna setzungpi pen hong kikap ngeingei le pen dawm vet lo ding hi ung. Koih mawkmawk lo ding hi ung. bangmah cih lo inah en hithiat lo ding hi ung, ci inah gen inah hagawi giapgiap in gen ngei hi. Tua kawmkalah US kumpipa in zong bangbang ahi zongin, bangbang ahi zongin ah hih tawh kisai-in kihona kal nih om phot ding a, kal nih sung kingak ding a, tua khit tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah kikap pan ding hi. Ahih kei leh kilemna kibawl ding hi, ci inah gen inah en zong gen ngei khin hi hang. Tua ahih manin ah hih tawh kisai-in US in kal nih a cih pen ciam pel maw ci zong, ahih kei leh bang hanga kal nih ci hiam ci zongin ah om hi. Ahi zongin ah US in ah tua a etkholhna kal nih a cih pen kal nih mah lawmten tel khin lua lel ahih ciang maw, tua pen amau va kap ziau ahi ve. US in ah ei Korea pa a kap leng hoih ding maw, ahih kei leh Israel te kapsak ding maw cih pen ngaihsun hi ci ahi ve. Ahi hanga kibang veve hi cih muhna nei. Vanleng kawm ding, bom tang pia ding, tuate Israel ten kap ding cih pen kibang veve te ei mahmah direct in a tang lel ni cih khat ngaihsunna hong nei uh hi. Tua le amau zong thakhat thu hong lengpah vingveng in hong kap in ah kap, mun thum kap hi. Bom tang tang guk tawh kap hi ci ve. Tua ciangah tua bom tang tang guk tawh kap in mun thum, mun khat pen bom tang tang nih ta tawh kap hi de ve maw. Tua pen tu in ah sia zihziah in ah limsiat mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah Pu Donald Trump in ah thugenna hong nei pah hi ve. Bang dan in hong nei hiam cih leh, a thugen patna pen Pasian tungah lungdam ko in ah, tua tak ciangin ah hih Iran gam sunga bom, bangcia bom lian mahmah, nuclear bom a kibawl sawmna mun, a company munpi ci mai ni maw, tua pen ka kap sia ta uh hi, ci in ah gen hi. Tua ahih manin ah tua teng thum a kapsiatna kuate tungah lungdam ko hiam cih leh Israel galkapte tungah zong lungdam ko hi maw. Tua tak ciangin ah a galkap vanleng a lengte tungah zong lungdam ko in ah bom a va khiatte tungah zong lungdam ko hi. Tua ahih manin ah tua amau a vanleng a len khit takteh target pen neisa sitset in ah tua dan in ah a va leng vingveng ahih manin ah tua target lian zuan a leng vingveng in tua bom va khiat lian. Tua pen a sawmna lian mah vua pen sepah lian dan hi tuak ahi ve maw. Tua ahih manin ah bangci gen hiam cih leh Pu Trump in ah hih ka kapna uh hangin ah Iran te in ah hong thuk kik kei hen. Tua ahih kei leh ki-surrender hen la hoihtakin ki-ap hen. Kidona pen masuan nawn kei hen, hoih lo hi. Ahi hangin ah kidona masuan a hong neih teitei leh pen kap nading target ka neihsa uh tampi tak om lai ahih manin ah tua teng a banban a kap gai lai ding hi ung. Tua ahih manin ah i nuclear bawl pen ka bawl nawn kei ding hi uh ci hen la khawl uh hen. Tua hi leh pen ko tawh kilemna bawl in ah tua hi leh mipite khantoh nading na sem leng hoih ding hi. Hong khoih leh Israel te ahi zongin ah gentehna in ah Iran te in ah US a khoih zenzen leh a gam vuah pen siatna lianpi tak ka tungsak ding uh hi, ci mawk ahi ve maw. Tua tak ciangin ah Israel kumpipa in ah bang gen hiam cih leh ko leitung pana hong phiatsiang nuam leh vut le vai hong suaksak nuamte i ngaihsutna le geelna pen tangtung ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah tu-in zong ka maban uh ka zom calcal uh a, ka maban uh ka zom uh a, tu-in ah nuclear Iran gam lampang panin ah nuclear a bawl a makai mi guk kithat lum khin in ah, tua tak ciangin ah amau i zanuai deuh a, tuate pen mi 10 bang kikoihkhia hi, ci ta hi ve. Tua ahih ciangin ah hih nuclear a munpi a kapsia kei zong a bawl thei nu, ahih kei a bawl thei pa, ahih kei tua pilna nei nu, pilna nei pa that le zong ahi thei hi. Ahi hang tua pen a nuh ni pian lua mate, siacip lo ahih ciangin ah amau a siam zaw khawng zong thuat thei maw, hong om to zel thei ahih ciangin ah. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah bangci hiam cih leh kapsiat ngiat ding mah hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih US in ah Iran te i gam sunga nuclear bawlna setzungpi a kapkhap pen Israel kumpipa in ah a mipite tungah bangci gen hiam cih leh, ong maisak un, ong theisiam un. Bangbang ahi zongin ah ken mipi tung ang gen khol lo ka hih manin ah hih pen ong theisiam un. A kap ding uh ong gen khol leng lawmte kiging ding ahih manin ah lem lo ahih manin ong kigen lo hi. Thuman ahi ta sawmvei zongin ah gen ding le gen loh ding om ahih manin ah, mipite in ah nong theisiam ding ung lamen ing, galvai hi ci-in ah gen hi. Hih tawh kisai pen amau gam khangto le gam hoih ahih man hi lel in ah, en i kumpite vaihawm nangawn zong i theih loh om hi ven mate. A yang amau bel gam hoih ahih ciangin na khat peuhpeuh galdo ding ahi zong vai khat peuhpeuh a neih vua le pen, a gen ngiat ding uh pen mipi in lunggulh ahih ciang maw. A yang a thusim lam pen gen ngiat lo cih ding hi mai maw amau. Thusim lam pen gen ngiat lo. US in zong kal nih ci to vengvang se in ah tua sunga lawmte kithawi dingin bangia ahih laitak va kap ding cih ngaihsutna zong na hi thei ve. Nainganzi politik i cih khawng pen vaisah mahmah mate. Tua ahih manin ah, tu-in ah Iran te in ah bang ngaihsun hiam cih leh kipia mai ding i hiam? Ahih kei leh do sansan ding i hiam? Sih le sih, siat le siat ci mai ding i hiam ci-in ah ngaihsutna nei uh hi ci uh ei ve. Hih tawh kisai in ah sih le sih ci-a hong kipei tohtoh a, man le man hong cih le pen si takpi ding uh a, mang takpi ding uh hi mawk ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh Israel le US kikop ngiat ahih manin ah hih pen vai sah mahmah ding hong suak ahi ve. Vai a sah ding dan pen sah mahmah ding cih hi mai. Do kik lian henla US hong do kik leh zing a thai hong kithei ding ven maw. Hong do taktak vua le pen US zong pen khut zep in ah om maimai lo ding ahih manin ah leitung bel koi lam, siat lam manaw bel a paipai hi hang a thu a bel maw. Ahi zongin ah siatna pen hong gang zaw ding maw, hong nai zaw ding maw, bang danin hong om ding cih pen kithei lo mawk ahi ve. Tua ahih tak cianga i leitung khawng pen lungmuan dedu nading zong hi lo hi. Sumzongten sumzong lo lian Pasian thu ngai un cihna hi lo a, sumzongten sumzong ding, i sep peuhpeuh sem tek ding, ahi zongin ah Pasian lamah i kei hei pen a hun mahmah hi cih zong a thakin ah kiphawksak thak nuam hang ei maw. Leitung thute i ngaihsut takteh, nidangin news i gen, news khawng i ngaih takteh, kumpi in tua tengah zin ding hi, tuate a huhna pia hi, tua tengah lei kibawl thak hi, lei honna kinei hi, company honna nei hi, tua pawi honna nei hi, minam vai-ah tua lana va zin hi cih khawng ahi ve. Tuhun cianga i newste limlim, tuaten bom tawh, missile tawh kap hi, tua zah si hi cih bekbek hi na. Thupi lo ci dia maw, i leitung hunte pen senpi nawn lo hi cih pen i theih ciat ding zong gen phapha nuam hang ei maw. Tua ahih manin ah i Sen le Russia lah kipawl mahmah bangin ah, a yang a la a sima kipawl ta zong a taka bel tua zahpi hi lo maw. A yangin ah tua kawmkal ah kipawl mahmah, kihuh mahmahna zong nei kha ding hi. A yang buai na tuak mahmah nei uh ve. Sente pen Taiwan tawh buai in ah, tua tak ciangin ah Russia te pen Ukraine tawh buai hi. Awle, tua lam bel tam lut kei ni in ah, a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, i US te in ah, Ukraine, US te in ah Iran te rocket bawlna ahi zongin, missile bawlna ahi zongin, tua ciangin ah nuclear bawlna ahi zongin, bang tengteng bawlna ahi tam thei lo maw. Mun thum pen kap sia giap hi ci ahih manin ah, tua tawh kizui in ah Russia te in ah bang kampau nei hiam cih leh, hih banga US te i kampauna pen hoih het lo hi. Hih bangin ah US te i gamtatna pen hoih het lo hi. Buaina sang semsem dinga leitung in ah siat lam manawh ding hi, ci-in ah Putin in ah thugenna zong nei hi. Ci ahih manin ah mai-ah bang thuthak hong om ding cih pen hih channel panin ah gen ding ahih manin, i hih manin subscribe na piaksak inla, na share sak inla, comment hoih na sak dan hong piaksak le maw. Lungdam ei, tua zah ci nei leh.